zot tou, se grad 11, e papie se nou pe fer novam 2019, papie 22, seksion B. Korek, seksion B, nou pe get sa. Vwala. E bann zelev ki prezan, touzour Nakul, Danishta, Dushika, Ganesi, Kunju e Gitisha. Gitisha, ki surnom, hein? Gitisha. Ok. E Moniapa, Nagesa, Shahil, Richa, Siborat, Kopol e Tenga Titu. Vwala. Mintnan, zordi, seki nou pe explik zot, se random number. Ki vedir random number generator? Vedir li pou generate bann random number. Parey kouma dan ou kalkilatris, ena bann random numbers li kapav generate. E bann random numbers ki generate, se enn decimal number. Li ant 0.001 a 0.1. Ki vedir sa? Vedir, bann random numbers ki pou generate isi, li pou dan enn range 0, atann, hein, mo se, vwala, mo se highlight li. Vwala, bann random number, 0.0000, plizier zero, e 1. Li al ziska, li ale, li ale ziska 0.99 e 9 e 9, 9. Sa se bann random numbers ki li pou generate. Ok, random numbers, random numbers ki pou generate. Me si to anvi fer li vinn enn gro sif, to miltipliye li par enn gro sif. Vedir, si pa 9, 9, 9, 9, to miltipliye li, li pou vinn enn gro sif. Korek? Mintnan, mo explike ki vedir random numbers. Mintnan la, to al gete dan VB, nou pou explike kouma li generate bann random numbers. Korek? Vwala, dan VB, to fer li koumsa. Enn ti pratik pou bann zanfan konpran ki vedir random numbers. Vwala, nou dan new project. Ok. Espere VB la rantre vit vit, pa tro tarde. Vwala. E nou pou kree enn random number. E laba ki random number li kree dan sa? Number. Ve number, li enn random number. Korek? Vedir isi osi nou pou fer parey. Nou pou dir dim number. Ok, as integer. Vwala, dim number as integer. Vedir sa, nou pou gard nou bann random number la. Ok, erer. Integer. Vwala, nou pou gard nou random number. Mintnan, pou fer random number, nou servi enn fonksion random. Korek, number, li pou gagn bann random number, RND, RND vedir random number. Vwala. Li pou generate bann random number. Aster mo kapav display sa random number la, nou servi console.writeLine. Ok, console.writeLine, nou display bann random number. Nou display number ki nou generate. Vedir sa fonksion la apel randomize, li generate bann random number. Korek? E la, nou pe display sa random number la. Vedir number is equal to, nou pou generate a random number, ena random number ki nou generate, nou pou display li. Vwala. Espere zot pe konpran number. Ok, number. Vwala. Me selman rapel bien. Ok, ena bann zelev dan waiting room. Espere bann rantre. Ok. Admit. Vwala. Mintnan nou pe generate bann random number. Kouma zot trouve, li pou enn decimal number. Vedir random number la, kouma mo explik zot, li 0.0001 ale .09999. Me li bann random number. Mintnan, pou fer li vinn enn gro sif, taler nou montre zot kouma nou miltipliye li par enn gro sif. Mintnan la, nou pou run sa dan VB. Vwala. Ler nou run sa dan VB, li vinn enn random number. Vwala, nou get enn kout. Bon, zot trouve, program la inn run, nou pa'nn trouv nanye. Nou fer console.readline pou blok li. Vwala, mintnan nou run li. Vwala. Ki random number li generate? 1. Korek? Mintnan, si zame mo pa ti anvi fer li vinn integer pou mo trouv li, mo servi double. Double, li pou montre twa decimal number. Ok, e taler mo pou konverti li. Vwala. Zot trouve ki sa random number ki li generate la, 0.7, et cetera. Mintnan, ki arive, si mo rerun li, li generate mem sif. Mo rerun li, li generate mem sif. 0.7, Kouma mo dir zot la, li enn sif ant 0.0001 a 0.999. Korek? Vedir li pe generate bann random number, me li pe generate mem sif. Kifer? Parski li pa pe shuffle li, pa pe melanz li. Li pe generate mem sif. Me aster pou to melanz li, to servi enn fonksion apel randomize. Randomize vedir kouma dir to shuffle li. Shuffle li vedir melanz li. Vwala. To servi sa fonksion randomize la, li pou generate random number ki diferan. Lerla li pou save li dan number. Apre to pou output li. Si ena kestion, zot dir mwa. Aster ladan, to trouve, li pe generate bann random number, sa fwa la 0.95, li ale mem. Lot kout, li pou generate enn lot random number. E sa lot random number la, li 0.679. E koumsa, li pe generate lot random number 0.76. E koumsa, li pe generate lot bann random numbers. Korek, 0.4. Vedir, si ou pa ti met sa randomize la, li pa ti pou shuffle li, li pa ti pou fer diferan, li ti pou fer enn sel. Ou trouve, 0.770. E ler mo rerun li, li fer 0.70 mem. Vedir sa fonksion randomize la, li permet li pou shuffle li, pou gagn lot bann sif ki diferan. Vwala. Li diferan, 0.5 li mem. Aster nou kontigne explike. Mo espere bann zelev inn konpran. Aster to trouve ki sa random number la, li enn decimal number. Aster si mo ti anvi fer li vinn enn gro sif, ki mo fer ar li? Mo miltipliye li par enn gro sif. Vwala. Mo miltipliye li par enn sif, dizon 99999. Li enn gro sif. Aster ler mo pe generate sa random number la, get ki arive. Li finn fer enn sif 85 857. Ok, ler mo re-randomize li, li finn fer 31 000, non, 312 084. Vwala. La, li pe generate bann gro sif random number. Aster, zot inn aprann sa fonksion RND la, vedir li generate bann random number, mo miltipliye enn decimal number. Ler mo miltipliye par enn gro sif, li vinn enn gro sif. E la, mo met li double. Me mo ti kapav konverti li integer. Ok? Si mo konverti li integer, li pou donn mwa bann integer number. Vwala, int. Nou get enn kout ki li donn twa. Vwala, li donn twa enn integer number, sa fwa. Korek? Li donn twa 422 359 bann random number. E koumsa, sa fwa la, li pe donn twa 534 404. Vwala, mo fer li vinn integer dan plas decimal. Aster, enn kestion mo ti pou poze, nou get, nou vinn la. Li pe generate bann random numbers. E ki linn dir twa so random numbers? Write an algorithm pseudocode, generate random number, use the function randint, and return a whole number between 1 and n. N se enn argument. N, and the argument n. Ok, vedir, si to met random number n, vedir li pou generate bann random number, enn sif a lot sif. Get enn kout si li marse. Enn minit ar zot. Si mo met sa 100, ki li fer la, mo tir sa. Li 0. Li 1. 1 mem. Ah, li pa marse isi. Ok. Bon, isi, setadir li pa pe kapav servi sa fonksion la. La, mo miltipliye par 999, enn gro sif. Aster, si mo ti anvi enn random number ant, si mo fer mod, ekout mwa bien. Mo fer mod. Mod ki vedir remainder. Ok, sa random number ki mo gagn la, enn gro sif, mo fer mod, mo dir 2. Vedir, ninport ki sif ki mo gagne, si mo diviz li par 2, so remainder swa li pou 0 avek 1. Vedir, si mo run sa, sa number la, li pou swa 0 avek 1. Sa vedir 1, parski mod vedir remainder. Si mo rerun li, li pou donn mwa 1 mem. Mo rerun li, li donn mwa 1 mem. Mo rerun li, li pou kapav donn mwa enn valer swa 0, swa 1. Me li pa pou kapav donn mwa enn lot sif, parski kifer, mo fer mod, get la, sa finn donn twa 0. Aster, si mo ti anvi enn sif ant 0 e 2, mo met mod de 3. Mod de 3 vedir diviz par 3, so remainder, swa li 0, swa li 1, swa li 2. Vwala. La, to trouve, to gagn 2, to gagn 3, gagn 3. To gagn 0, 1, 2. Ok, vwala. Vwala 1. Vwala. Ah, to pa sipoze gagn trwa la. 0, 1, 2, to gagne. Korek. Mintnan, si to ti anvi gagn bann sif, dizon, enn zwe dat sa. To anvi gagn bann sif, dizon, mod 6. To pou gagn bann sif 0 a 5, e to azout 1 ladan ar li, li pou fer twa 1 a 5, 1 a 6, vwala. Bon, la, seki nou fer, nou generate bann random numbers, bann decimal number, kouma nou explike deryer la. Vwala, bann ti decimal number. E ler nou miltipliye par enn gro sif, vwala, nou miltipliye par enn gro sif, li pou vinn enn gro sif integer. Me ler mo fer mod de 6, mo pou gagn remainder 0 a 5. E si mo azout 1 ar li, vedir 1 a 6 li pou gagn. Vedir la, li sipoze donn mwa bann random number ant 1 a 6. Vwala, mo espere zot konpran. Ant 1 a 6, li pou donn mwa bann random numbers. Vwala. Vedir, li kapav predir bann sif ant 1 a 6. Mintnan, nou get nou kestion lexame. Li dir twa enn, write an algorithm pseudocode, select a random number, to pou select enn random number, function randn, n returns a whole number between n. Ok, random. Vedir si mo met 100, li pou retourn twa enn sif ant 1 a 100. E pou mwa, mo gagn enn sif ant 1 a 100, seki mo fer, mo bizin met li mod de 100. Si mo met li mod de 100, mo panse mo gagn remainder isi 0 a 99, ler mo pou azout 1, li pou fer 1 a 100. Korek? Li pou fer 1 a 100. Vwala, la mo esey explik randomize. Korek, me sa bann zelev la rantre. Bon, ena zelev an retar, mo pa kone kifer zot rant an retar. Right. Vwala, randomize, mo servi sa function randomize la. Mo servi random number, me mo panse la, nou ti bizin sanz sa. Ok. Vwala, li generate bann random number. Rand, miltipliye par enn gro sif, to fer mod de 100, li pou generate bann random number 0 a 99, to azout 1 ar li, li fer 1 a 100. E randomize, li shuffle it. E li pou generate sa bann random number la. Bon, sa mo'nn bien explike, si ena kestion, poz mwa. Ale la, mwa, mo pou poz enn de kestion. Ok, mo gete si bann zelev inn swiv. Ale, fer koumadir nou ena zwe loto la. Korek? Korek, la mo poz kestion, zwe loto. Zwe loto, konbien sif nou ena, Richard? Ki sif a ki sif? Bann dimoun al zwe loto. Hein? Konbien sif bizin gagne, ouswa konbien sif ena? Wi, wi, wi. Kestion la interesan. Vedir, ki bann sif dan zwe loto to gagn drwa swa sere? 1 a 40. Bien bon. E la, si mo ti anvi gagn enn sif 1 a 40, dan mo formil, ki mo sanze isi? Mod 39. Wi, to ti kapav fer 39, oubien si to fer li 40 mem. E mod de 40, ki vedir? Vedir remainder 0 a 39. Ok, si nou met sa 40 la, vedir to pou gagn 0 a 39. E si to azout 1 ar li, li fer twa 1 a 40, mo panse. Si mo pa'nn fer erer, zot reverifie li, zot tcheke. Vedir la, aster. Enn lot kestion mo poz Shahil Ramgoolam. Sa sete pou zwe loto. Li pe generate enn random number ant 0 a 40. Vwala. Korek, la li 21. Mintnan, mo demann Richard mem, Richard, si to kapav reponn mwa. Si mo anvi generate sis, non, dan zwe loto, konbien sif to gagn? Sis sif, non? E si mo anvi generate sis sif, ki mo fer la? Sis random number ant 1 a 40, ki mo fer? Fer enn loop. Tre, tre bien, mo tifi. Mo fer enn loop. Ale, right. Mo met sa, mo met virgil i. E la, mo fer enn loop. Tre, tre bien. For i egal 1 a konbien? 1 a 6. Get sa bien, hein? E la, mo fer next i. Korek? E les mo run sa, to trouve ki pou arive la. Ok? Mo espere tou bann zelev pe trouve. E mo run sa, li generate six random numbers. E si mo ti anvi ekrir number 1, number 2, mo ti pou ekrir so numbers, ti pou pli zoli. E si nou sey ekrir li, nou ekrir li koumsa, mo panse to met sa koumsa. To met inverted comma la. Misie? Wi. Enn repons, enn vinn 41 laba. Ayo, si vinn 41, kapav lerla, nou bizin koriz nou formil, mo panse. Enn minit ankor, mo pou sey koriz formil la. E kapav ena enn fot lor formil la, mo pou sey korize la. Me la, seki nou pe rod fer, vwala. Sir, se mod 39 la. Wi, mo panse sa ki nou bizin fer, nou bizin fer 39. Mo panse, swa si nou pa azout enn ladan ki arive. Mo panse nou sey get sa. Ale, get la, mo'nn sanz sa variab la, la, mo'nn met enn i omilie. Si nou sey rann li enn, wi, vwala. Vwala, nou gagn number 1, number 2, number 3 pou zwe loto. Zot kapav zwe sa nimero la lot semenn, 28, 11, 25, 27, 23, 30. E sa mem ki pou donn zot 50 milion. Ok? Mo computer generate sa random number la pou loto. Lottery, loto lottery. Ok? Vwala. Si mo re-stop li, mo re-run li, computer la pe donn mwa sis random number. Selman mo gagn zero. Pou pa gagn zero, ki mo fer la? Mo panse pou mo pa gagn zero, mo bizin azout enn, mo panse. E dan plas met 40, mo panse mo ti kapav met 39. Nou get enn kout ki sa done. Wi. Vwala, mo panse nou bizin fer li koumsa. Vwala, 7, 28, la. Sis sif random number. Ale, mo espere bann zanfan, mo sey explike, bann zelev inn swiv, bann random number, li generate sa bann random number la. An desimal, to mitie bann gro sif. Bon, pou explik zot sa pli bien, nou print screen isi, e nou avoy sa la, la, nou explik zanfan la, sa random la, sa sif la, randomize, vedir li shuffle li. E sa fonksion la ki li fer random generator, e to miltipliye, sa vedir miltiplikasion, bann gro sif, e to fer mod, mod vedir remainder par 39, me selman to fer diviz par 39, to gagn remainder lekel zero. Pou esey pa gagn zero la, mo'nn azout enn ar li. Korek? E lerla, li vinn 40, mo panse li bon. E vwala nou loop pou generate. Korek? E la, mo run program la, zot pe trouve ki li generate six random numbers ant 1 a 40 random numbers. Setadir zot kapav zwe sa bann nimero la semenn prosenn, gagn lotri. Ok? Mintnan, mo pou poz enn lot kestion. Ayush, sa va? To trouve kouma nou generate bann random numbers la pou zwe loto? E nou servi sa fonksion RND la. Me selman RND, li enn decimal number, li ant 0.0001 a 0.999. Lerla nou miltipliye par enn gro sif pou li vinn enn gro sif. Lerla nou fer so mod, mod vedir remainder. Me nou azout enn ladan pou pa gagn zero kom repons. Korek? E nou fer enn loop kouma Richard inn dir pou generate bann random number, sis random number. Me ladan, ena enn problem ladan. Li kapav ena duplication. Ti bizin ekrir program la pou anpes duplication. Vedir mem boul pa sorti de fwa. Sa nou pa'nn fer li, me mo panse bann zelev kapav esey fer li. Kouma li kapav evit generate bann duplication, bann same number. Sa nou kapav donn li kom enn homework, zelev la gete. Mintnan, la, mo pe ale reponn kestion lexamen. Korek? Nou generate random numbers. Ok, please guess a number. Korek, random number la, nou pa pou trouv li. Zanfan la guess a number. Li pou guess a whole number. E si seki to'nn guess la, non, si to try, atann, try la, gete, try li 1. Si 1 pli gran ki number. Ok, to'nn guess too big. Ok. Bon, la, seki nou pou fer, nou pa pou al fer zwe loto la, nou pe repet sa. Nou dir enn dimoun pans enn sif, e sa sif ki guess la, la. Ah, ena erer dan program la. Nou bizin koriz erer la. Korek. Vedir la, mo panse pa ti bizin met total la, ti bizin met guess. Si nou guess pli gran ki sa random number la, si nou guess pli gran ki sa random number la, li ti bizin dir too big. E si nou guess li mwins ki sa, li pou dir too small. Bon, ena erer dan sa coding la, la, hein. Bon, nou pou pran sa, nou pou sey koriz li. Ale, nou pran sa kod la, nou sey korize, ena bann erer ladan. Bon, mo finn trouv bann erer la. Me mo espere zot pou ed mwa pou ekrir program la. Vwala. Bon, la, seki nou pou fer, nou tir sa loop la. Ok. Nou tir sa. Nou tir sa. Vwala. Computer la pou generate enn random number. E la, nou met do loop until. Ok, mo pe konverti sa. E do loop until, mo espere zot pe konpran. Vwala. Vwala. E la, dan plas met print, ki nou pou mete? Ale, dir mwa ki nou pou mete. Dan plas print, nou met console. Dot write. Wi, console.write. Ok? E nou pou dir dimoun la, enter a number you guess as a whole number. E la, guess pou gagn valer, li pou input, ki nou mete, nou met console.readline. Korek? E lao, nou bizin deklar guess. Guess li pou bizin enn integer. Guess number, number ki nou pe guess. Vwala. Korek? La, to dir dimoun la enter a whole number, dimoun la enter. Mintnan, isi, ena enn erer, zot pe remarke. Vedir, enn minit, mo pran sa, mo avoy lao, mo koriz sa erer la. Sa ena kapav dir mwa ki erer ena, control X. Linn guess enn number, mintnan ki nou ti bizin dir? Fode guess la, sa guess, sa number ki twa to'nn guess la, si li pli gran ki sa random number la. Sa la se random number la, la. Random number. Si twa to'nn guess enn number, vwala, to'nn pran number la. Si to number, seki to'nn guess, li pli gran ki to random number, vedir li pa bon. Too large, try again. Mo panse nou koriz sa la. Tou zafer inn trouve. Sa dan, ti ena erer laba. Dan so papie lexame, ena erer. Vwala. La, sa ti bizin korize. Nou pa ti bizin met try, total try, nou ti bizin met guess. Mintnan nou pou sey sa last la. Korek, deziem kod. Vwala. Ale, koriz sa pou mwa. Kisannla kapav koriz sa pou mwa? Ena erer ladan. Si guess, ki nou bizin mete? Less than. Sa, wi, koz touzour ar mwa. E enn erer ki nou fer, nou pa ti bizin met print la, ki nou ti bizin mete? Wi. Mo espere zot pe konpran la, hein. Si pa pe konpran, poz mwa kestion. Vwala. Vedir, zanfan, computer generate a random number. Korek? Twa, li pe dimann twa, donn mwa enn sif. Si to sif ki to'nn pran, li pli gran ki sa random number la, to sif tro gran. Si to sif ki to'nn dir, li mwins ki random number la, to too small, vedir li pa exak. Korek la? Espere zot konpran la. E mo koriz bann erer ki ena dan mark, dan papie lexame la, la. Mintnan, try, konbien sans to gagne? Korek, get sa erer la. Ena ankor enn erer dan sa kod la. Kisannla kapav koriz sa erer la? Vwala. Ale, dir mwa. Enn erer la. Ki erer li fer? Kisannla kapav trouv erer la? Total try est égal à total try plus 1. Wi, bien bon. Vedir nou ti bizin kre sa variab total try la, lao. Vwala, konbien kout dimoun la inn eseye. E nou ti bizin koumansman donn total try enn valer. Enn, premie try, mo panse. E si li pa'nn fer li bien, total try is equal to total try plus 1. Vedir li inn eseye ankor enn fwa. E kan, get so erer, vinn la. Kan to arete, enn minit, kan to arete, ebin, ekout si sa coding la bon. To repete ziska ki, ok, mo pa kone, sa close. Vwala, mo pou explike la. Si to guess, to arete, repeat until. Mo panse la ena enn erer la, ki zot panse, zot? To repete ziska kwa? Ziska ki to guess number egal to number random, li bizin egal, ler to arete. Oubien, or, kan to arete? To arete kan to total try, konbien try li gagne? Panse, oubien kan to total try, li pli gran ki, li egal 3, oubien pli gran ki 3. Pli gran ki 3, mo panse. Nou get enn kout kouma li fer sa. Vwala. Bon, si dekonekte, nou pou rekonekte. Vedir, kifer li kalkil sa total try la? Ah, pou kone konbien fwa li eseye. Ok, non, me mo panse la, li pa pe pran sa an konsiderasion, li pa donn li trwa fwa. Me plito li konte konbien fwa dimoun la inn try. Ok, enn zoli program, hein, si zanfan ave swiv. Mintnan, Total try, li pe minus 1 e li pe output. Sa se andeor, ler li sorti. Ok, total try, std, sa nou delete. Total try est égal à total try minus 1, si anvi fer li. E li pa pou print, me se console.writeLine. Ki li pou fer? Li pou number of guesses. E konbien fwa li try? Korek, li bizin retir enn parski dapre mwa, li pe fini ogmant par enn. Omwin, to kone ki dimoun la ki ti kapav fer, ti kapav koumans par 0 la. Si ti koumans par 0, la, pa ti bizin minus 1 lor la, mo panse. Ale, mintnan, pou bann zelev ki pa tro konpran sa program la ki li fer, nou sey run li. E nou explike. E zot poz mwa kestion. Mo espere li pe record la, non? Mo bliye, mwa. Wi, li pe record. Korek, ale, nou get enn kout. Computer, sa ki li pe fer, li pe generate a random number. Le computer pou generate a random number. Dan nou ka, li enn sif, mo krwar, 1 a 40. Lerla to dir dimoun la, donn mwa enn sif. Dimoun la pans enn sif. E si dimoun la, so sif pli gran ki 40, sa sif ki computer panse la, nou pou dir li too large. Oubien si li pli tipti, nou pou dir too small. Ziska ki dimoun la trouv enn matching. Lerla li pou dir dan konbien fwa nou try pou gagn repons la. Bon, nou zwe li enn kout. Ale, mo kapav zwe li. Danesta, ki to surnom sa? Danesta, ça va, bonjour. Manga, ti la waiting laba. Oudin, ok. Ou la kit, sa la pankor rantre. Enn zoli program koumsa, zot rate. Ok, vwala, nou kontigne. Nou pou poz enn kestion, nou pou zwe sa zwe la, la. Nou pou zwe sa avek enn zanfan. Kisannla nou pou zwe sa? Ale, Siborat, ça va, bonjour. Ayush, to la mem? Wi. Ale, nou pou sey zwe sa zwe la avek twa, nou gete si to konpran. Bon, premie zafer, to bizin konpran sa coding la pe generate a random number. Vedir computer dan so memwar, li pou fini pans enn sif. Me nou pa pou kone ki sif sa aster la. Korek? Nou pou bizin zwe. E computer la ki pou dir twa? Li pou dir twa donn enn sif. E si to sif pli gran ki sa computer la, seki inn panse, li pou dir twa too large. Si to sif pli tipti, li pou dir twa koumsa, to pans, li too small. E ziska ki to trouv sif ki computer la inn panse. E ladan, li pou record konbien fwa to'nn eseye. Dakor? Ale, nou zwe li ansam. Nou run li. Ale, Ayush, to pe swiv la, mo garson? Wi, wi. Ale, nou run li. Ale, computer la ki pe dir twa, enter a number. Korek, nou pe zwe sa zwe la, nou gete dan konbien sans to resi gagn enn number ki computer inn panse. Ale, donn mwa enn sif. 32. 32. Aster computer la ki'nn dir twa, to sif li pli gran, tro gran. Vedir computer la, li pa'nn pans 32. Twa, to sif is too large. Vedir to bizin pans enn sif pli ba. 25. Ale, right. La, li dir ankor, to sif ankor tro gro. Computer la, li pa pans sa sif la, li. 13. 13. La, li dir ankor to sif tro gro. Computer la, li pans enn sif pli ba ki sa ankor, li. 6. Konbien? 6. 10. E la, li dir to sif ankor tro gro. Non, 6. Ale, 6. La osi, li dir li tro gro. 3. La, li dir li tro small. 4. La, li dir li tro small. 5, alor. E la, number of guesses. Bon, ti bizin donn nou number of guesses, mo pa trouve kifer li pa done. Vedir, to'nn zwe avek computer la, e to'nn resi guess, me apre konbien tantativ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Apre 8 tantativ, to'nn resi gagn repons. Korek, me selman li ti bizin. Misie, inn met virgil total try laba. Ah, wi, wi, exak. Mo'nn fer enn erer de coding. Pa ti bizin ena virgil isi, ti bizin ena enn. Mintnan, nou pou donn, sa fwa la, nou gete si enn zelev ki, nou pou get Richa. Si li kapav guess computer la ki sif li pe vinn guess. Gete dan konbien trial to gagn. Ok, Ayush inn gagn sa dan mo krwar 5 trial, non? 5 trial. Ale, Richa. To pou zwe sa avek computer la, nou gete enn kout ki to kapav fer. Ale, pans to sif. Ale, Richa. 29. 29. 29. Ale, right. Li dir to sif tro gro. 16. Redir, mo pa tann bien. 16. 16. Ok. Tro gro. 10. 10. Tro gro. 4. 4. Tro small. 7. 7. Too small. 8. 8. Ah, se dan sis sans to gagn repons. Ale. Mintnan, enn volonter dernie. Nou gete ki zanfan kapav guess computer la so memwar pli vit. Kisannla anvi seye? Se mwa, seye program la. Bon, Richa inn gagn sa la sis fwa. E, kouma apele? Lotyan. Wi, Lotyan anvi seye. Nou gete enn kout. Lotyan pou lir computer so memwar. Ale, Lotyan. 9. Redir mwa for, mo pa tro tann. 9. 9, ok. Li too small. 10. Non, Lotyan, me si to swazir 9, to swazir 10, to inpe tro pre, pre la. Si to swazir, anfin, mo swazir li pou twa. Me mwa, normalman, to trouve, li ant 1 a 40. Vedir, mo ti pou swazir enn pli gro, enn pli ba. E la, mo ti pou divize, mo ti pou ale. Ale, 10, se mwa to fer erer la, swazir. Me se mwa pa konn to lasans, aster, mo pa konn to lasans. Hein, li too small. Ale, dir mwa. 15. Se mwa, to pe ogmant pa tro, tigit. Sa dir ta too small ankor. 20. Too small ankor. 25. To pe ogmant pa tro, tigit. Hein, too large, aster to gagn. Ale, dir mwa apre. 23. 23. Non, too large. 22. 22. Bon, pli ale, mo trouve, zot pe fer pli boukou guess pou gagn repons. Ayush ti gagn dan 5, Richard gagn dan 6 fwa, Lotyan gagn dan 7 fwa. Ale, enn dernie fwa, nou pou gete kisannla anvi seye. Mwa, mo sir dan enn sel kout mo gagn repons la. Se Boulaki. Ale, Boulaki pou seye. Ale, Boulaki, teste mo program, mo gete dan enn sel fwa to gagn repons. Ale, sa. 69. Non, me pa bon, kifer, enn bourik mem. Kifer mo dir ta? Parski to pa gete ladan random number ki li generate, li ant 1 a 40. Li pa pou generate enn lot number plis ki sa, parski to la. To pe swiv program la, akoz sa. Ale, dir. Fek rantre la. Be, to fek rantre, pa bon, to pe rat klas. Ale, nou donn enn lot zelev. Nou donn sa Gopal. Gopal, sa va? Ah wi. Ale, to seye, mo gete si to kone kouma pou guess enn number. Me to kone ki li pou guess ant 1 a 40, sa, hein? Ale, dir mwa. 30. 30. Ale, li dir li too small, try again. Hein, to pou gagn repons la pli vit, mo panse. Si to servi to lespri. 35. Wi, pa mal. Mwa osi, mo ti pou fer sa, hein. Li too large. Aster to bizin guess pli bien la. 33. Wi, enn posibilite, wi. Non, too large. Ale, donn repons. 34. Non, me 33, li dir ta too large. To pa kapav 34. Li bizin 31, swa 32. Sa enn repons. 31. Ale, nou sey 31. Wi, dan kat guess. Mo krwar Gopal inn gagn sa pli vit. Ok, bann zelev pe rantre. Nou ena enn zoli ti program kot nou pe zwe enn tigit. E boukou zelev inn fini apresie sa zwe la. Kot nou pe guess bann number, nou pe gete computer ki linn guess, e nou pe sey fer sa. Bon, nou pou arete ar sa zwe la, mintnan nou pou al kre programe, vedir nou kre enn ti zwe, kot bann zanfan pe zwe kont computer, e zot pe met bann sif, e pou gete ki computer la inn panse dan so lespri. Vwala, enn zoli ti zwe, e nou gete sa zwe la, ankor enn fwa nou zwe li, nou gete si bann zelev inn konpran zwe. Korek? Ale, enn dernie fwa nou pou zwe, si ena volonter ladan, li pou dir, me Gopal inn kas rekor, dan kat trial, li fini gagn repons. Leres inn gagn dan sink trial, sis trial e set trial. Ok? Vedir zot pa konn zwe o azar. Ale, enn volonter ki ena anvi zwe zwe la enn dernie fwa, apre nou pou arete, nou pou get program. Mounia-Pa. Ale, Mounia-Pa pou seye. Selman mo gete, me Gopal inn fer li dan kat trial, hein. E leres, sink trial, sis trial, set trial, touzour inn seye. Mo fer li, wi. Mwa, dan enn sel kout, mo pou gagn repons la. Fer li. Non, non, ale, donn Mounia-Pa. Ale, Mounia-Pa. Guess. 25. Wey, to enn malin, to rod omilie avan. To konpran kifer to rod omilie avan, 25. Li ti too small la. Aster ki to pou rode, ale, dir mwa. 30. Wey, pa mal. Me to ti kapav met le 33 par la. Ale, 30. Li too small. 33. Non, ogmant inpe plis. Ti kapav vinn lor, ale, mo met 33, mwa, ti kapav ogmant inpe plis. Hein, to lasans bon, ta. Trwa trial, to gagn repons la. Ale, enn ti bravo pou Mounia-Pa. Ale, mwa, mo zwe li enn kout. Korek, nou gete. Mounia-Pa inn fer li dan trwa trial. Mwa, mo zwe li. E mo panse, to kone kouma mo zwe li, mwa. Mo panse ant 1 a 40. Mo swazir enn sif, dizon 25. Atann, nou gete ki li dir. Li dir mwa too small. Mintnan, ant 25 a 40, mo pou swazir enn sif, mo panse 33. Li dir mwa li too large. Vedir la, mo bizin rant ant 25 a 33. Ant 25 a 33, mo pou swazir, mo panse 29. Korek? Li dir mwa too large. Mintnan, la, mo bizin swazir ant 25 a 29, hein. Ant 25 a 29, mo pou swazir 28, non, 27. Ale, mo swazir 27. Ayo, too large. Malsans la. Mintnan, ant 25 a 27, repons bizin 26. 100 lor 100. Vwala. Me selman, malerezman, mo fer sink trial pou gagne. Korek? Vedir mo diviz mo interval of search sak fwa par lamwatie. Se sa ki mo rod fer. Mo diviz mo interval of search par lamwatie sak fwa pou kapav rapros mwa avek repons la. Korek? Mintnan, tou zanfan inn konpran zwe la, nou zwe. E dapre mwa, Mounia-Pa inn gagn repons la dan trwa trial, deryer la, so lasans bon, li kapav zwe loto. E mwa, mo al dan kat trial, mo gagn. Ok. Mintnan, nou al lor kestion lexame, aster nou ase zwe. Kestion lexame mintnan. Bon, zelev ki rant an retar, li kapav reget sa video la pou konpran. Ale, mintnan bann erer ki ena. Bon, nou reget nou coding. Nou coding se li generate a random number, tou zanfan inn trouve. Number se enn random number. Bon, bien explike kouma generate random number. Nou servi sa fonksion random la, nou miltipliye par enn gro sif. E la, mwa, mo fer mod de 39 plis 1 pou kapav gagn bann remainder, vedir number la, li pou ant 1 a 40, mo fer li. Ok, e lao, nou servi enn fonksion apel randomize pou li shuffle li, pou li kapav fer bann, kouma nou apel sa? Enn bann nouvo number, li pa tir mem number. Mintnan, to dir bann dimoun la so guess, e si to guess, dimoun la so guess pli gran ki sa number ki computer inn panse la, to pou dir too big. Si to guess li mwins ki sa number ki dimoun la, computer la inn panse, li pou too small. E total trial pe ogmant par 1, lao total trial li 1. E ziska ki to fer matching, to guess avek seki computer la inn panse li match, to arete. Deryer to tir trial la par 1, to dir konbien trial li gagn repons. Mintnan, la, mo pou poz kestion lexame la. Li dir twa dan sa pseudocode la, ena kat erer. Korek? E bann zanfan bizin trouv erer la. Dan tou sa explikasion ki mo fer la, si ou pa kapav trouv erer, vedir ou pa pe swiv klas. Malerezman, Lotchan so nom vinn lao touletan. Bon, nou pa pou donn Lotchan, nou pou donn kestion depi Damri, Form 4, Form 5 sa. Damri, Siddhant. Damri pe swiv klas la. Ale, nou pran depi anba, Danishta. Ale, Danishta, to koumans trouv erer dan sa coding la, mo'nn bien explike. Ale, dir mwa. Ki premie erer to trouve ladan? Danishta, ou pe swiv mwa? Sa ki arive la, li pe trouve. Li pe record. Misie, Damri pe dir koumsa, li pe gagn problem koneksion. Ale, pa grav. Sannla ki sa'nn reponn mwa la. Ale, pa fer nanye. Demann zelev so nom. Ale, Danishta lamem la, Danishta lamem. Ale, Damri ena problem koneksion, Danishta lamem. Ale, enn lot zanfan. Ale, Gopol. Mo panse to'nn konpran program la bien. Dir mwa enn premie erer to'nn trouve dan sa kod la. Repeat until guess est égal à number. Wi, get Gopol inn trap enn premie erer sa. Tre bien, Gopol. Li pa ti bizin greater, not equal to. Sa sinbol la, se apel sa not equal to. Korek? Get sa sinbol la. Gopol inn dir twa ena enn erer la. Mo pe esey explike enn tigit pou bann zelev ki pa tro konpran, ha. Sa sinbol ki'nn servi dan liv la, li koumsa. Li ve dir not equal, ve dir less oubien greater. Si enn zafer li less oubien li greater, ve dir li not equal. Korek? E isi, dan sa kestion la, anfet, nou ti bizin met equal. Ki nou ti bizin mete? Equal, get la, equal. To trouve? E laba, dan kestion lexame la, fode to guess, kan to arete, li nek not equal. Li pa ti bizin not equal, li ti bizin equal. Korek? Sa premie erer Gopol inn trouve. Mintnan, nou demann Manga. Manga, sa va? Ou'nn swiv program la, ouswa ou pa'nn swiv? Arnav, Manga, pe swiv klas la? Li pa pe reponn. Tengachitu, montre mwa enn lot erer. Gopol inn trouv enn erer la. Ena kat erer ladan. Vit, vit. Si pou tarde, nou pa kapav bouz devan. Ale. Tengachitu pa pe reponn. Danishta? Non. Damri, non. Ale, Siborat, Ayush, nou demann twa enn kestion. Trouv ankor erer. Se if guess greater than number. Wi, if guess. Wi, la, mo panse la to'nn trouv erer. Pa ti bizin servi trial, ti bizin servi guess. Ok, e get dan mo coding, li la, guess greater than number. Korek, deziem erer, se Ayush inn trouve. Korek, nou kontigne. Rod ankor erer. Mo espere tou zanfan pe swiv la, hein. Ale, apre sa, nou vinn, Ayush inn reponn. Richa, rod ankor enn erer. If guess more than number. Wi, li pa ti bizin more, ki li ti bizin ete? Less. Bien bon, get li la. Dan nou coding, mo panse. Hein? Ki ariv mo coding? La. Less, get li la. Korek, zot tou inn trouve la. Less. E sa, mo'nn korize la. Trwa erer, nou'nn fini trouve. E enn katriem erer, nou vinn avek Shahil Ramgoolam. Ena ankor enn erer. Total try egal total try plus 1. Wi. Non, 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 non. Wi, wi, la, wi, mo'nn trouv li la. Ok, mo'nn trouv li. Sa, total try is equal to total try plus 1. Pa guess sa. Tre bien, mo garson. E vedir li la. Total try is equal to total try plus 1. Ok, Shahil inn trouve. E nou fini rod nou kat erer ki ti ena ladan. Mo panse tou zelev satisfe avek nou repons. Mintnan, nou pran enn lot program. Sa program la ti ase interesan, kot nou'nn badine, nou'nn ekrir enn ti game, kot nou guess konbien so lespri. Wi, dir mwa, dir mwa. Be, kifer li pa met total try is equal to total try minus 1? Be, kifer li fer sa, to kone, li fini met try koumansman 1. E sak fwa dan loop la, to pe ogmant par 1. Vedir si premie kout to rant dan loop la, to pa fer, be 1 plis 1. 1 plis 1, konbien li fini fer? Li fer 2. Vedir, dan premie fwa to rant dan loop la, total try fini gagn valer 2. Be enn sel kout dimoun la try, to fini met 2. Vedir, deryer, to bizin retir 1 ladan. Wi, sa. Me selman to ti kapav, si to le, to pa le met total try is equal to total try minus 1. To ti bizin lao koumans par total try 0. Parski alinteryer, li pe plis 1 ar li. Ok? Ena plizier opsion program. Selman poz kestion, si to pa kone, dir. Koundjou, sa va, ou pe swiv klas la? Wi, mon cher. Program la interesan. Wi. Mo avoy zot kopi la, ouswa zot pou program li zot mem. Program pou nou mem. Wi, bon zanfan, bon zanfan. Ale, nou kontigne la, hein. Korek? Ale, nou kontigne avek nou coding, nou pran lot kestion, hein, nou finn rod kat erer. Ena kestion pou mwa isi la? Si pena, mo pran lot kestion. Vit, vit, vit. Si ena kestion, poz mwa, sinon pa, mo pran lot kestion la. Si pena, mo bouze. Tou zelev inn get coding la, la, hein. Ok, bon, mo pa sipoze avoy zot coding la. Zot bizin kapav travay zot. Si mo save li enn plas, si enn zelev gagn difikilte, be la mo kapav donn li sa. Ok, si enn zelev gagn difikilte, mo kapav avoy coding la, la. Ok, mo gard coding la isi. Ok. Vwala, mo gard coding la, la, si enn zelev gagn difikilte, li anvi coding la, mo kapav avoy li. Mintnan, nou pran lot kestion, sinon pa nou perdi boukou letan. Ok, vwala. Ale. Enn kestion interesan. Nou get li, nou lir li. Bon, ladan, ena enn flowchart ki checks the length of a batch of 10 row. Komie row ki nou ena? 10. Vedir lakord. E the batch to be accepted, li bizin 90 poursan dan sa 10 lakord ki to pe pran la, nef ladan. 90 poursan vedir nef ladan, li bizin so longer ant 24.9 a 25.1. Korek? Vedir, zanfan, mo donn twa 10 lakord. Ladan, si nef dan sa batch de 10 la, li dan sa range la, ou aksepte batch la. Sinon, ou reject li. E get sa pseudocode la. Vwala. Nou reject, reject koumansman li 0. Nou gete komie nou reject ladan. E counter li pou depi 10. Reject si li mwins ki 1 ou egal 1. Non, atann. Vwala, nou pe input the length. Si length la dan sa range la, si li andeor sa range la, nou pou reject. E counter ogmant par 1 e 10 lakord. Zanfan, vedir to vini, mo donn twa 10 lakord e 90 poursan, si bon, to aksepte. Si 10 poursan pa bon, to rezete. Vedir si reject li mwins ki 1 ou egal 1, to pou dir reject batch. Ok? Li bon la, ena enn erer la, non? Reject ti bizin pli gran ki 1. Wi, dir mwa kestion. Misie, sa, li aksepte zis 25. Atann, atann, les nou get kestion. Redir mwa mo kestion. Wi, li aksepte, li aksepte zis 25. Seki to pe redir mwa la. Me selman, to kone, li enn decimal number sa. Vedir li kapav 25 pwin, se pa, mo pa kone mwa. 25.01, 25.02, vedir bann sif ki ant sa, ena boukou decimal number ki kapav aksepte ant 49, 24.9 al 25.1. Ena bann decimal number ki li kapav aksepte. Ok? Bon, enn zafer ki mo pa'nn konpran. Input length. Si length li outside the range. Non, atann, length li mwins ki sa. E anmemtan, ena erer la. Kan to reject, aksepte 90% of the length between sa, between sa. Vedir length, si length mwins ki sa. Li pa ti bizin or la. Or, dan plas and, mo pe trouv enn erer la. Kan to reject enn zafer, swa so longer mwins ki sa, oubien pli gran ki sa. Non, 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 non. Mwa ki pe fer erer la. Vedir, atann, non. Bizin konpran li la. Fason ki li ekrir la. Vedir si mo fer enn number line, atann, mo get la. Sa se 24.9. Korek. E sa se kwa? 25.5. Non, 25.1. Ki li dir la? Length mwins ki 25. Ah, sa to aksepte. Mwins ki sa. E anmemtan, length pli gran ki 24. Ah, lerla to aksepte. Sinon to reject. Wi, li bon la, mo'nn konpran li. Vedir algoritm la bon la. Ok. E isi, li vinn la. Si reject mwins ki 1. Si reject mwins egal ki 1. Vedir, Ki li dir 90, accept 90% of the length between the range. Ok. Si li outside the range, to reject. E si reject, li mwins ki 1. La to aksepte. Ah, dakor, mo gagn konpran. Ale, mintnan, mo espere zot tou inn konpran algorithm la. Algorithm la, se, ale, nou al fer so coding. Korek? Ale, right, nou pou fer so coding la, zanfan. Gete si zot pou kapav ed mwa la. Vwala. Ale, nou koumanse. Mo espere zot ena kestion la devan zot. Nou pou deklar ki bann zafer? Length, nou pou deklar counter, nou pou deklar reject. Korek? Ale, vwala. Dim, ed mwa kode. Ena bann zelev ki koze anmemtan mwa. Ale, Dim, length. Length la ki ete sa, lakord la so longer, LENGTH. As ki ete? Bon, longer li pou double, mo panse, parski li dir decimal number. Alright? Ale, right. Mintnan, nou pou ena osi enn counter. Dim count as integer li. Korek? Vwala. E ki li fer isi? Ki loop li pe servi? Ti ena kapav dir mwa ki loop? Hein? While. Wi, mo paret enn while loop, sa mwa mo trouve. Tre bien. Enn while loop, bien bon. Nou bizin deklar reject. Wi, nou bizin deklar reject. Reject ki integer, hein. Parski li pou ogmant par 1. Ok, mo espere bann zanfan pe swiv, hein. Reject. Reject. Reject li pou integer parski li pou ogmant par 1 dapre kestion la. Parski sak fwa reject pou ogmant par 1, get la. Enn counter. Wi. Ok. Ale, mintnan, nou pe fer enn while loop. Kouma ekrir while loop? Do while. Korek. E dan bracket, nou met so kondision. Anba, nou kapav ekrir end loop, non? End loop. Kouma ekrir loop? Loop, mo krwar. Ale, right. Mintnan, dan loop la, ki li pou dir? Li pou dir enter length, non? Ki li dir? Input length of rope. Ok, si to le. Console, espere mo pe kapav ed zot la, hein. Console dot write line, write, console dot write line, write. Ki li pou dir? Enter the length of the rope. Ok, enter length, LENGTH, length of the rope, si to le, of the rope. Ok, li pe dir enter length of the rope. Bon, ki zafer pou gagn valer? Length. Korek, length pe gagn valer. Ki nou ekrir? Kontigne dir mwa bann zelev, console dot read line. Rope inn gagn valer. Aster ki nou cheke? So range. If length. Bon, if length pli gran ki, kouma li dir? Nou al get dan kestion la. Length bizin, si li mwins ki 25. Pli gran ki 24.9. Ale, pli gran ki 24.9. Ale, right, nou ekrir li dan sa fason la, si zot le. Fer mwa rapel, hein, length pli gran ki, kouma to dir mwa, 24.9. E anmemtan, wi, anmemtan, length bizin mwins ki komie? Li bizin mwins ki 25.1. 25.1. Ale, right, 25.1. Korek. E la, li kapav aksepte oubien li reject. Korek, vwala. E la, si nou fer reject, reject la, li pou anba li. Else, se pa dan range. Reject is equal to reject plus 1. Mo pa kone si zot dakor avek mwa. Plus 1. Korek? Li pe reject. Inisialman, reject, li pou egal 0. Si zot dakor avek mwa. Reject egal 0. Korek? E la, li pe konte komie reject. E li pou avek enn zafer. Zot bizin kalkile. Counter, li pou bizin ogmant par 1. Ok? Mo espere zot pe konpran. Counter egal counter plus 1. Eski zot dakor avek sa? E kan to pou arete? Kan counter li pou gagn valer, counter pou pli gran ki 10. Hein? Misie, kot length la, ou met mwins ki 25.1. Wi, enn erer, tre bien. Tre, tre bien. Ok, bizin met mwins ki 25. E tan ki counter li pou mwins ki 10, li pou dan loop la. E enn erer ki nou fer, kisannla kapav dir mwa, nou bizin initialize counter. Ki valer nou met li? Egal 0. Donk la, nou kre nou counter, nou initialize nou counter, counter mwins ki 10, li pou dan loop la, li pou repete, li pran length, li pou sa, e counter pou ogmante. Korek la? E anba, nou vinn la, console dot read line, nou deza finn ekrir la. get ankor bann erer ki nou'nn fer, nou korize. Ale, la mo panse nou al get nou algoritm enn tipe. Bon, reject avek counter egal 0. Mo'nn fini fer li, mo panse. Reject avek counter egal 0, tou zanfan inn trouve. Mo pe al tro vit. Kontan. E counter ziska, e si mwins ki 10 ou egal 10, li res andan. Ok, mwins ki 10, li pou et egal andan, li pe pran length. Vwala, mo'nn pran length. Mo'nn gete dan range. Ok, e si li pa dan range, li pou reject, counter pe ogmant par 1. Mintnan, la li vini, li cheke. Kan to reject batch, kan to pa reject batch. Bon. Vwala. Sa, nou sorti andeor loop la. Nou dir if. Ale, sa ena kapav dir mwa ki nou fer. If reject. Reject, mwins ki egal a 1. Wi, mwins ou egal 1. Ki nou pou fer dan sa ka la? Si li mwins ou egal 1, nou accept. Else, nou pou reject batch la. Ena de mesaz pou paret. E mesaz ki pou paret, nou pou ekrir li koumsa. Ena enn mesaz la, e write line. E deziem mesaz la. Korek, vwala le de mesaz ki pou paret. Mo espere bann zanfan pe swiv. Nou ena de mesaz, kan nou pe reject the batch e kan nou pe aksepte the batch. Vwala, ler nou rant dan coding la, la nou gete batch is rejected e batch is accepted. Ok, mo pa kone si mo kapav kopie li la. Si li mwins ki 1, accepted, sannla mo panse reject. Ayo. E la nou ekrir li BATCH, batch is, bon, li mwins ki 1. Si nou rejected, rejected. Ok, lao batch is accepted. Parski li mwins ki 1, ou egal 1. Batch is accepted. Vwala, lao to aksepte batch la, si to ena enn sel ki'nn gate ladan. Oubien 0 gate, to aksepte. E dan ka kontrer, to rezete. Vedir, li ti dir nou 90% bon, to aksepte, 10% pa bon, to rezete. Vwala mo program. La, pou to run li mintnan, si zame li ti donn zot bann kod la. Anba, mo panse li pou dir zot, zot res stable. Nou pou sey run li program la avek sa bann valer la. Korek? Vwala. Nou pou sey run. Vwala. Ale. Kisannla pou ed mwa enn kout la? Ale, kisannla pou ed mwa pou input data? Ale, dir mwa vit, vit. 24.88. Wi, 24 pwin, enn minit la, bann zelev pe dir la. Atann, non. 24.88, mo premie data. Mo deziem 24, deziem data ki ete sa? 25.01. Bien, bon, lot? 24.98. Wi. Lot? 25.00. Lot? 25.05. Lot? 24.99. Lot? 24.97. Lot? 25.04. Lot? 25.19. Lot? 25.06. Ok. Mintnan, li'nn reject batch la. Kifer li'nn reject batch la? Kisannla kapav dir mwa? Li bizin ena de ladan ki out of range. Ki de ladan out of range? Mo panse la, 24.88 la, li pa out of range sa? Ok, e ankor enn out of range, lakel? 25.9. 25.19. Wi, sa de la out of range. E akoz sa de la, li'nn reject batch la. Korek? Dakor? Bon, coding la, la devan zot, mo'nn ekrir, mo'nn teste, e mo espere zot pe konpran mo klas, e mo pe ed zot. Korek? Vwala coding la, la, mo'nn run, mo'nn teste. E sa trace table la, si zot bizin so repons, nou kapav donn zot so repons, nou pe reject li. E atann, nou ouver so repons la. Papie 22 sa, non? E ki nimero sa? 2. 3. Non, 3. Voilà. Li reject the batch. Voilà. Batch is rejected. Konpran, zanfan? Parski li gagn 2 ladan ki out of range. Ok? Me mintnan, si zot ti anvi enn zafer, zot ti anvi kone lakel length li'nn reject, zot ti kapav output li. Get la. Zot ti avoy enn komann ladan, rejected, zot ti kapav dir rejected, lakel li'nn reject. Zot ti kapav ekrir li koumsa. Ekrir write line. Zot ti fini kone lakel rejected. Ekrir reject, wi, sa, seki li pe reject la. Voilà, reject egal sa length la, length ki li'nn reject. Ok, pa mal, hein. Li NGTH. Li bon la, get la sa, sa fwa la mo pou run li, e li pou dir twa lakel li pou reject. Mo pe esey fer sa pou zot konpran li pli bien. Voilà, non, pa sa. Sa, la, e la. Get li pou dir zot si li pe reject li. 24.88, li reject. Deziem la, 25.001. Sa li aksepte, li pa dir nanye. E 24.98, li aksepte, li pa dir nanye. 25.00, li aksepte, li pa dir nanye. 25.05, li aksepte, li pa dir nanye. 24.99, li aksepte, li pa dir nanye. E 24.97, li aksepte, li pa dir nanye. E 25.04, li aksepte, li pa dir nanye. Me 25.19, li pou dir twa reject. Se vre? E lot 25.07, li pou aksepte, li pa dir nanye. E batch la an antie, li reject, li rejected. Ok, mo espere bann zanfan pe konpran pou klas. Ok, la, li bon la. Korek, bann zanfan, zot pe konpran li? Wi. Alright. Mintnan, nou kontigne nou kestion, parski dan kestion la, dan papie la, li dir ankor kiksoz. Nou swiv li. It has been decided to only reject batches of rope that contains rope that are too short. Bon, li sanz lide aster. Li pou state the change in the algorithm. Bon, ki dapre zot, zot pou sanze? Lir kestion la bien. Li pa pou rezet enn batch si li pli gran. Dakor? Li pou rezet enn batch si lakord la tipti. Long, pli long, pa fer nanye. Me kourt, li pou rezete. Eski zot konpran kestion la? Vedir, ou bizin sanz algoritm la. Kisannla kapav dir mwa ki sanzman? Mo pou demann enn de kestion la. Ale, la, mo pou demann Danishta, ou la mem? Non. Tengatitu la mem. Mo repran kestion la, pou bann zelev ki pa'nn tro konpran kestion la. Li dir twa koumsa dan kestion la. Li pa rezet enn batch akoz li pli long, me li pou rezete kan li too short. Vedir so kondision pou sanze la. La. Ler li kourt, li pou rezete. Kan li long, li pa pou rezete. Ale, kisannla kapav dir mwa ki sanzman pou fer isi? Ale, mo demann. If la, bizin tir enn length la. Wi, ale, mo esey demann Ganesi, ou la mem? Ale, Koundjou. Enn garson, li fini donn repons la, Koundjou, si ou tann bien. Ki sanzman ou fer la? Koundjou, ou pe swiv? Koumar? Wi, misie. Ale, ki sanzman to pou fer la, kestion la? Misie, nou sanz, enn plas nou met is length less than 25.1 and length. Ale, sanze. Ok, vedir, si li kourt, ou pou? Bizin fer limit less than 25.10. Gete, mo panse sa less la, sa mo tir li. Mo tir sa. Wi, sa tir li. Tir li. Vedir pli long, aksepte. Kourt, pa grav. Ena kourt, to pa aksepte. Vedir long, korek. Wi. Korek, la, li pou bon la. Bon, nou res 9 minit. Get lot kestion. Bon, kouma inn bien reponn sa. Vwala, li dir twa koumsa, remove sa. Korek? Mintnan, nou get ankor enn lot kestion ladan. Sa, nou fini reponn la. Explain how the algorithm to reject batches could be improved to make it more effective. Ok, vedir algorithm la, kouma to kapav amelior li pou reject bann batches could be improved to make it more effective. Bon, setadir, sa algoritm la, li dir twa koumsa, li pa tro bon. Kouma to kapav amelior li? Check reject counter after each increment. Ok. Vwala. Remove reject. Ok. Ki li pe dir twa ladan? Li pe dir twa koumsa, to pa ti neseser al check tou le 10 lakord. To kapav sorti dan loop la si to met ankor enn kondision. Ankor enn kondision, to ti kapav sorti, to pa neseser check tou le 10 lakord, me enn fwa ki to reject, si to reject li mwins ki, atann, si reject li mwins ki enn, mwins ki enn, to res andan. Oubien egal enn, to res andan. Non, non, egal enn. Egal enn, to sorti, non. Wi. Si reject li mwins ki enn, to andan. Si reject li vinn plis ki enn ou egal enn, to fini gagn enn ki reject ladan, to pa kapav re-kontign loop la. To pou arete. Me misie, reject mwins ki de la, non? Mwins ki de. Mwins ki enn, ki vedir zero. Pena okenn reject. Ki est égal à 1. Ki zot panse, ti bizin met, parski mwa, mo panse ti bizin met mwins ki enn, parski si li enn, si deza enn, to fini gagn enn reject. Li to pa kapav repran ankor enn reject, parski enn sel reject li pe aksepte. Reject ti zero. Ok, zero li rantre. Get la, zero li rantre. Li pou fer, si li gagn enn reject la, deziem reject, li pa pou gagn drwa pran. Wi. Mo panse ti bizin koumsa la, mwa. Get la, si to gagn 90 poursan, vedir dan 10, enn sel to gagn drwa enn reject. Me li zero la, li rantre li. Me si to gagn enn reject ladan, li pou vinn enn, me enn pa mwins ki enn. To pa gagn enn deziem reject. Vedir enn sel reject to pou fini sorti. Mo panse li bon la. To pa pou gagn drwa gagn enn deziem reject. Vedir to pa pou neseser check tou le 10 lakord. Kouma to gagn enn reject, to sorti. Wi, batch la elimine. Bon, sa li fer algoritm la pli efikas. Nou get repons ki inn done, sa. Li dir, as soon as reject egal de, oubien increment li bon. As soon as reject egal de, oubien pli gran ki enn. Bon, li met mwins ki enn. Reject li zero, zero li pou rantre. Me enn fwa li gagn enn reject ladan, li gagn enn reject. Me eski li gagn drwa deziem reject? Li pa gagn drwa enn deziem reject. Me misie, konbien reject li pran? Dapre mwa, to kone, to gagn enn reject. Pa enn sel reject. Dapre mwa, ti bizin met egal, si la. Bon, li ena rezon la. Ti bizin met enn deziem, parski si to gagn enn reject, to gagn drwa rantre, e to kapav pa gagn lot bann reject. Mo panse li bon la. To kone ki arive, mo mal konpran enn zafer la. Get la, zero. Zero li pou rantre li. Me to gagn enn reject. Enn li mwins ki de. Me to kapav leres pa gagn bann reject. Me si to gagn de reject, lerla to bizin sorti. Vwala, mo panse li koumsa. Ok, reflesi lor la, nou kapav rediskit li. Mintnan, konbien minit reste? 5 minit. Nou get lot kestion. Reflesi lor la, hein, parski mo ti pe fer erer koumansman la. Parski to kone, ler to gagn, fini gagn enn reject, pa vedir to pa pou kapav kontigne rode, parski lezot lakord ki to pran, kapav li pa reject. Me si li pa reject, to kapav aksepte batch la. Ok? Dan sa sans la, mo panse li ena rezon. Bon, li enn tricky question, li enn kestion ki fer twa reflesi inpe. Li interesan. Ale, lot kestion mintnan. Ale, sa nou pou korize la mintnan. Ok, print screen, nou vinn la. Ale. Nou gete bann zelev pe swiv klas la. Ok, checks that some data are entered. Checks that some data is entered, se presence check. Presence check, li cheke sipa omwin to met data. Checks the maximum number of characters that can be entered. Maximum number of characters, se length check. Checks that the character entered are all numbers. Vedir type check sa. Ok? So data type. Checks that the value entered is between a maximum and minimum. Nou apel sa range check. Bon, sa se sapit validation. Ok, method of validation, se, bon, mo ena boukou video ki mo pe fer se dernie tan dan YouTube. Subscribe avek mo channel, mem dan lekol mo pe travay laba, zot kapav get mo bann video mo pe upload. Laba mo fek explik validation laba. Ok? Li pou plis pou zot. Mintnan, nou pran enn lot kestion, oubien nou chek repons. Vwala. Korek la, zot chek mo video. Mintnan la, nou pe koz ki vedir totaling avek ki vedir counting. Souvan defwa poz kestion dan lexame. Totaling vedir total is equal to total plus weight, e counting vedir ogmant par enn. Diferans ant totaling avek counting, kouma zot trouve? Totaling, li azout number la. Vwala, totaling ki li fer, li azout number la. Vedir total is equal to total plus weight. Mintnan, counting, li plus 1 ar li touletan. Zot bizin kone ki vedir counting avek ki vedir totaling dan lexame. Korek, mo panse li sinp sa, tou zanfan deza kone sa. Korek, sa nou fini. Mintnan, sa osi enn zoli kestion, ki vedir constant, ki vedir variable, avek ki vedir arrays. Korek? Mintnan, nou pran sa kestion la. Constant, variable avek arrays. So bann definision. Vwala. Constant vedir enn paramet kot so valer li fix, cannot be changed. Ok, constant vedir the value cannot be changed during execution. It is fixed. Constant vedir fix. It does not change. Ok, e bann constant, inisialman, nou fini met enn valer ar li. Variable, kouma li dir twa, the value changes. Value can change during execution. It can take different values. Enn array, se enn lalis bann eleman ki ena mem data type. Ok? So, what is an array? It's a list of items that have the same type of data. E to kapav apel li par enn single name. E kouma to kapav akse tou bann data dan array la? Par sanz so index. Ouswa nou apel sa subscript. Vwala. Donk, tousala, sipoze nou fini fer sa. Mintnan, nou ariv lafin de sa klas la. E bann prosenn klas, mo pou explike kouma fer database. Mintnan, mo video pe arete la.